Diyos marahay na aga sa indumatugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, anovina para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us.
Jesus, graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love be so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ini, naglalawigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kapos. Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aldaw, ipinapanungod man sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat in honor of Saint Martin de Porres, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, siring man pasasalamat kan Ro Perez family in honor of Saint Jude,
Asin pasasalamat for all saints ni Raquel Moran. Siring man ni Mr. and Mrs. Romulo Lopez and family. Asin man para for the gift of life, dulot ni Mia Silerio. Igwa ng mga special na intensyones ang mga minasunod. For healing and fast recovery ni Maria, dulot ni Gina Cardel and children. Para sa November 2025 Philippine Nursing Examination, dulot ni Richelle Marie Altamia. Para sa financial blessing, dulot kan sarong anonymous. Para man to pass the nursing licensure examination ni Ayesa Mendoza, dulot kan Mendoza family. For the immediate recovery ni Grace Torres, asin man para sa successful board exam ni Carlo, dulot ni Lori Sevilla. To pass the nursing prayer and guidance para sa board exam, dulot ni Mary France Abante, siring man ni Sandra Lee Bisenyo, asin ni Gemma Rose Riales. To pass the exam for driving, dulot ni Carl Marvin Velasco. To pass the PNLE, dulot ni Rochelle May Riasol, siring man ni Shari May Buban Bendania, ni Janine Eve Kirona Base, siring man ni John Bualoy Sayago. To pass the PNLE 2025 ni Ayila Nicole Duni and Dessa. And also para man sa dulot man kan NSNAA and JMCC. For good spiritual physical health kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. To pass the PNLE 2025, dulot ni Manilyn Lacorte. Igwa man na special na kahagadan si Domingo Peña Flor and family. To pass the exam of Cicely Rose Rional and also ni Patricia Jane Obsequio, siring man ni Sian Vincent Rodriguez, dulot ni Sam and Jean. To pass the nursing licensure board exam ni Nicole G. Diaz on November 4 and 5. To pass the nursing licensure board exam ni Alja Antoinette Cantela Peruelo, offered by Ronel Tula. Asin para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Father Duselga, dulot ni Tess D. Para sa gabos na kalag, dulot ni Merce Abion. Sa kalag ni Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Homer Pio, asin ni Estelita, dulot kan Mendoza family. Sa kalag ni Elena, Vicente, asin Selwyn, dulot ni Marites Astillero. Sa kalag ni Ruben, asin Leticia, dulot ni Lian Rico Ubal. Para man sa kalag ni Antoinette, dulot ka Nunez family. For the poor souls in purgatory, dulot ni Emma Chan. Para man kay Silvia, asin Antonio, dulot kan Asopardo, asin Cantara families. Para man kay Vicente, Sonia, Emma, Esther, Floro, Randy, Ronnie, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Calios asin Lovendino families. Sa kalag ni Nestor asin Ray Joseph, dulot ni Emery Bayan family. Para man kay Justin Raymond asin David, dulot kan Sanyosa family. Kay Constantino Teodora Salvacion, dulot ni Raul Diaz and family. Kay Angelita, dulot kan Bocalans family. Para man kay Freda asin Teresita, dulot ni Gemma Rose Riales. Kay Josue Fortunato Juan Paulo, dulot kan Berakit family. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Kay Jose and Irene, dulot ni Raul Diaz and family. Sa kalag ni Lucina Perpetu Roberto asin sa gabos na kalag, dulot kan Neserio family. Kay Rosie, dulot kan Panganiban family. Sa gabos na kalag, dulot kan Neo family. Kay Anthony Miguel, dulot ni Tet Cabotaje. Para man kay Lorenzo, Josefina, Espiridion, Teresa, Jean, Antonio, Rodel, Fortunata, May, Nonay, asin kay Rafael, kay Maria, asin sa gabos na kalag,
dulot kan Domikil family. Sa kalag ni Asuero, dulot kan Magdamit family. Kay Arturo asin Amelia, dulot kan Vargas family. Kay Alben, kay Lola Miting asin Montserrat, dulot kan Nas family. Asin man sa kalag ni Elpidio Sr., dulot kan Alcera asin Amor families. Matinog na po ang gabos, asin awito niyato ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama kanagi asin ka Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan Bapa sa Indo. Asin sa imong Aldaw na Espiritu. Lunes mantang kita nagtataong honra kay Senyor Santo Niño. Enot ngunyan ang ikaduang aldaw kan sa tuyang misa novenaryo sa pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namubutan na sa tuya pong ipinamisa asin ipinaresponso. Sa laog din siyam na aldaw, sa tuya po sindang isasabay sa tuyang mga pamibi asin mga misa. Sirigman sa aldaw na ini maghagad kita nin proteksyon asin pag-ampon kan sa tuyang kagurangnan, lalong-lalo na sa pagpamibi duman sa mga mabaralik na naman sa indang mga lugar, pagkatapos kan undas. Asin siyempre maghagad kita nin proteksyon laban digdi sa nagaadang-adang naman na maraot na panahon. Sabihon tatino, you are not welcome here. So hagadon niya to an pamibi kan sa tuyang mga santos, lalong-lalo na kan sa tuyang patron para sa tuyang seguridad asin proteksyon. Isabay ta naman an sa tuyang mga personal na kahagadan. Ngunyan tanganing kita gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kay ining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasanan. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin maheherakon, na ginikanan kan atang, tanganing maninigo asin makangalas, na mapaglingkudan ka kan sa imong mga parasunod, warasan sa mo, namimibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali pasiring sa imong mga panuga. Huli, kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kan tataramon asin himateo niyato,
Ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai binabawi nin Diyos ang sa iyang mga balaong, asin ang sa iyang pag-apon. Kamu kaidto nagsumbikal sa Diyos, alagad ngunyan, kamo nahirakan. Huli kan pagsumbikal kan mga Hudiyo. Siring man sinda nagsumbikal, tanganing mahirakan. Siring na kamo nahirakan. Ang gabos na tawo, linaom nin Diyos sa kasumbikalan, tanganing ang gabos sa iyang mahirakan. O kararuman kan mga kayamanan nin kadunongan, asin kaaraman nin Diyos. Day matugkad ang sa iyang mga kaisipan, day masiyasat ang sa iyang mga dalan. Si Isay ang nakakaaram kana sa isip nin kagurangnan, si Isay ang makakahatod sa iya. Si Isay ang enot na nagtao sa iya, tanganing balsan. Ang gabos na bagay hali sa iya, ang gabos huli sa iya, asin para sa iya. Pag umawon siya sa God paman, amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadakulaan sa imong pagkamuot kagurangnan, hinanyuga ako. Sa kadakulaan nin sa imong pagkamuot kagurangnan, hinanyuga ako. Ako nagtitios asin ako kulugan, suruga ako o Diyos kan sa imong pagtabang. Pag umawon ko ang ngaran nin Diyos sa awit, pagmumurawayan ko siya sa sakuyang pagpasalamat. Sa kadakulaan nin sa imong pagkamuot kagurangnan, hinanyuga ako. Mahihiling iyan kan mga dukha asin magkakaurugma, mararanga ang mga pusong naghahanap sa Diyos. Hulitaan kagurangnan, hinihinanyog ang mga nagkakaipo, dai sinisikwal ang mga surugoon niyang bilanggo. Sa kadakulaan nin sa imong pagkamuot kagurangnan, hinanyuga ako. Huli ta ililigtas nin Diyos ang Siyon, asin papatindugon giraray ang mga banwaan nin Huda. Mag-eerok sinda sa daga asin sasadiriyo ninda. Ipapanuno diyan sa mga aki kan sa iyang mga uripon. Ang mga namumuot kan sa iyang ngaran, mag-eerok diyan. Sa kadakulaan nin sa imong pagkamuot kagurangnan, hinanyuga ako. Matinugan ka po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Diyos, nagdadamog ako sa mga katarang mo. Hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa ito. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kung ikamatao nin pangudtuhan o pamanggihan, dai mo ipag-imbitaran an sa imong mga katuod, mga tugang, mga gadugo, o mga kanatad na mayaman, tibaan imbitaran ka maninda sa pagbalos, kasi nabayadan ka. Kung ika magtaong bangkete, imbitaran mo ang mga duka, mga kimay, mga pilay, asin mga buta. Kung siring, paladan ka, ulit tadainin dai sinda makakabayad sa imo, babayadan ka sa aldaw na ang mga banal, mabubuhay liwat. Mga tugang marhay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Nalingawan ko pong sambiton sa pagpuon, kunya na aldaw Petsa 3, kapiestahan o memorial ni San Martin de Porres. Magururang man kamo. Malingaw na. May sarong kasabihan na nabasa ako. As in, kumbinsido ako kang ibig sabihin niya. Ang sabi niya, you can give without loving, but you cannot love without giving. Kumbinsido ka mo kaya yan?
Pwede kang magtao na dahil maning pagkamuot. Ang mga politiko, mahilig ba nga magtao? May ayuda, may kung ano-ano. Pero dahil man sila namumuot. In fact, pagrayao na, may mga flood control ghost project na. Di ba? Nataday ka mo kurumbinsido. Bako, you can give without loving, but you cannot love without giving. Iyo baga, minsan nakakaabuso nga ni ang mga namumutan ta. Pag minahagad sa tuya, titawan ta. Dahil takong ansarong tawo na mumuot, yaon kasabay kayan ang pagtao, bako sa ano man ang material na bagay, kundi pagtao mismo kan sa imong oras, kan sa imong sa diri, sa inda. There are actually many ways why we give. Iyan ang number 1, ang saro, giving without loving. Halimbawa, ang sarong empleyado, marigalo sa iyang boss, taang tuyo niya, tanganing mahagad siya nin pabor na ma-promote sa iyang posisyon. Another example, ininganing mga politiko, minatao, pero day man kasabay na pagkamot, sisay ang pipagiribuhan danin mga basketball court. So mga lugar, barangay, na mas dakul ang voters, tanganing pag-abot kan panahon, maiboto sinda. Diba? Ang sarong amo, nanaukan sa iyang mga used clothing sa iyang mga alalay, dahil tasubra na kaya sa cabinet niya, bako man na dahil nahihirak siya o namumuot siya sa iyang mga alalay. Diba? Saro pang example, arog sa tuya, nagsisirimba, pwedeng nagtatao kita ng limos, sa mga nakikilimos dyan sa may pirtahan. Pero you can give without loving them. Tatigtawan tangani, dakul kitang ngurog-ngurog, dakulaon ngayon lawas mo, day kami nabanat kibuto. Diba? These are examples of giving without loving. Pero ano sa tuya pong ibanghelyo niyan, binapropose nin sarong lasing pagtao. And that is giving with love. Pagtao na may kasabay na pagkabuot. Ano mga example kaya? Giving out of pity, nahirap, nagtabang, halimbawa sa makilimos, sa nangangaipo, na may kasabay na mga magayon na tataramon. Bakong so tigbubura-buraan ta. O tatawan ta ka ngaya, pang Jollibee mo sa aga, makdo naman. Makasirig ka iyan na tataramon. That is giving with love. Ang saro pa kayan, giving to charities without waiting for their names to be written down or announced. Nagtatabang, pero bako gayo so tanganing ma-immortalize so sa imong apelyido o sa imong pangalan. Igbabagang nagtatao, maski nga ni sa pamisa, pero may ko ining example, dahil sa na-mentionar so pangaran, pagkatapos kan misa, pido man tulos ako sa likod. Dahil nga naba sa Padre so pangaran ko. Di ba? Minsan kaya nagtatao kita na ang may string attached, dapat madangog so pangaran, dapat isurat so pangaran sa listahan. And giving even when it hurts. Maski makulog na. Maski dahi ka naman ngani kung minsan, dahi ka man ngani nangangaipo. Pero ara mo na mas halangkaw, so pangangaipo kan sa imong kapwa. Kaya natao ka man giraray. These are examples of giving with love. And when we give kindly and with love, digdi, madadangog tayo ng mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Kasi sinabi niya sa Ebanghelyo, paladan ka, ulit na isinda makakabayad sa imo. Babayadan ka sa aldaw na ang mga banal mabubuhay liwat. Dai ka man mabayadan mo niyan, kundi anbayad ka ini pag-abot kan panahon.
Sarong ehemplo at siring na disposisyon ipinahiling mismo kay ning santo na sa kuya pong pinagmensyonat na sa aldaw na ini sa tuyang pinagsaselebrar si Martin de Porres. Namundag po siya sa Lima, Peru. As in, an sa iyang ama, sarong Espanyol, Spanish father, pero an sa iyang ina. Kaya if you will see the image of Saint Martin de Porres, gari African ang sa iyang itsura. Despite the Spanish descent, naigwa po siya. Tan sa iya pong ina, black slave African. As in, ini si Martin de Porres, naging sarong Dominican brother who humbly ministered to the poor and the sick, especially the African slaves. Nangataman siya sa inda. As in, nagpahiling ka ining disposisyon na giving with love. Pagtaukan sa iyang sadiri na may kaakibat na pagkamuot. As in, sosog sa istorya po kan sa iyang buhay, he was devoted to the Eucharist. Arog man sa Indo, oro aldaw nagsisimba, oro aldaw nag-aako kan banal na komunyon. At sa iyang close friend, iyo po si Rose of Lima. Magkababayan sinda. As in, pinagkukonsiderar po siyang patron of social justice and people of mixed races. So hagadon ta po sa iyang intercession, asin pamipi sa daong kanlisang ini. Asin maghingo man lugod kita na arugon o imaloron an sa iyang pagkabuhay. Arog kan hinahagad kan sa tuyang ebanghelyo mo niya na kita makanood na magtao na may kasabay na pagkamuot. Remember, you can give without loving, but you cannot love without giving. Amen? And you cannot sleep in the Mass. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod ka Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod, kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining sakripisyo, maging malinig na pagdulot sa imo asin para sa mo banal na biyaya kan pagkaherak mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, dalanay asin binsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tao. Asin an pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya huli sa iyan, mga anggeles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba,
ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, burunyog, asin maugmang nagseselebrar, out pamanlugod na ipagbuot mo, na makasanong sa indahan sa mong tingog, maludok na nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan di ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaili, taylian sa kuyang hawak, na idudolot para sa ito. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay muliwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ken Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumduman niya to sa espesyal na paagi, itong mga kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na idtuo na sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan akoa sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa sinkabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos ton na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingka sa kasalan, asin mandigta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmag paglaom,
asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kaguranglan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kaguranglan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, taubi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ika palang kagurangan ang makakapalo ang panugang pamahalang na hiniligaw sa kuyang lupang puso. Dahil nabuhay lilinawan sa pagsunod sa linakawan, pakusugan sa kanya, mautog sa imong kabutan, dawang gabos mawara, dawang gabos magbahaya. Ang rug na mahalaga, ika mapasapuyan. Ika palang kagurangan, ang makakahitnos. Ika palang kagurangan, ang makakapanon. Ang panugang pamahalang na hiniligaw sa kuyang lupang puso. Sa
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, ang gawi kan sa imong kusog, mag-urog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit noon na sakramento, kami maandam, huli kan sa imong balaog, na magkamit kaining mga panuga, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Amen. Gibuhon po niya to ang responsoryo para sa mga kalag. I know that my Redeemer lives, and at the last day, I shall rise again. In my body, I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him. My own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations. For every petition, we will answer, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your by people. your birth, Lord, save by your your baptism people. and fasting, Lord, save your by people. your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May they forever. rest in peace. Amen. So pagkatapos po kang misa, so mga Filipino-Chinese who are here, you can probably light a candlestick in veneration to our ancestors. So you can do ancestral veneration after the Mass. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kad Diyos na mamubuton na sinmahera ko, na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po sa Indo gabos. Saro, kita gabos sa pagkaon. Kita gabos diniripon ni Diyos sa pagkaon. Thank you po. See you tomorrow. Same time, same place.